posachedwapa tikupasirani programu ina ya timvetse imene imachitika pa MBC TV. Programu imeneyi lero akambapo zokhuza DPP makamaka pa chiganizo chawo chochosa pa mpando amayi Gladys Ganda amene anapita ku msonkhano wa chipani cha MCP makamaka pamene president anali kusanje amayendera ma project boma. Ndipo programu iyi lero yakamba nkhani zambiri, koma nkhani yawo yoyamba yakamba komanso yazuzula DPP pa mchitidwe umene wachita pochosa mayi Gladys Ganda chifukwa anapita ku msonkhano wa MCP. Lero ajama ya DPP pa MPC. Taonerani. Lero munganda fotokoza kale kuti ndithumba lamwe lili ndizo zambiri kwa basi zomwe tifuna tizimvetsetse. Poyambirira pamene dziko linakuya chosiyana-siyana mchigwa cha mtsinje wa Shire maboma achikwawa komanso nsanje. Kumeneku anthu ena kuyamikira. Anthu ena akuonabe kuti asakuona koma ndithu zinthu zikuchitika. Nkhani imene ndiyo mwiti yambire programu yale yatimvetse chifukwa pamene ndafotokozeramo kuti president wa dziko watanganira kwambiri wakangalika kukaenda situkuko sekustituko zina ndikumeneku ena amene sali ndi udindo olemezeka mayi Gladys Ganda amene ali phungu wa nsanje na lanje nawonso akuti ngakhale neyo ndili wa chipani chotsutsa cha DPP koma president ayi zikamakhala bwino kumafuna kutani kuyamikira. Ndikufuna ndikuthokozeni president chifukwa ndikuthokozani choyambirira magetsi amene mwatipatsa kuno kusanje la lanje. President mukudziwa takhala tikuyima mpaliamenti kupempha magetsi nthawi yayitali. President munthu uzithokoza chake chakuno chikakuchitikira. Munthu ukukhala ndi wasathokoza sizimakhala bwino. Awe Mulungu kumwambako samakukonda ndipo samakudalitsa iyayi. Magetsi mwatipatsa kwa Mbenje, magetsi mwatipatsa ku Nyamitalala. Wiki imene ya president mmamvera ku parliament kwambiri. Tapempha mbuyo monsemu kuti magetsi omweonso apite kumpisa manja, omwenso apite kwati Zola kukhope, komanso ndi malo ena president amene tidapempha. Ndikuthokozeni kuti simudasankhe kuti iyayi MP wakumeneko ndi wa DPP chitukosi chipita iyayi. President chitukosi chimakhala choncho mumadziwa bwino kuti kulikonse inu ndi president wa dziko. Sinu president wa chipani chokha iyayi. Ndinu president wa dziko ndi anthu akufunika dzimvetsetsa kuti mwakhala president wa dziko kapondeni paliponse ponse chitukuko mkaikapo chitukuko. Kumatera kuti kuyamikira kumene sikuna khale bwino chifukwa kuti ayamikira bwanji ndinamva kuti kunguyamikira lero mawa ake kwachotsa maudindo mpaka nazimveka zina zoti mpaka namene chipani imene awachotsa. Ndiyambe ndi bambo Kasakula kuyamikira kulakwa amene anapangira olemekezeka mayi Gladys Ganda. Kuyamikira sikulakwa ndipo tonse tinali odabwa tinaona kuti amayi achayamikira. Look, president ni president wa dziko lonse. Dziko muno muli matipati. Obviously kukhala matipati suti ma konstituency onse a dziko lino 193 kuli ma MP achipani cha president cha MCP. Kuli ma MP ena ma independent ena DPP ena chani ali kumeneko. Koma president na amene alibe constituency. Iye constituency yake ni dziko lonse. Yenawo ali ndi malo rawo kumene ni makingi, ena ni makansala, ena ni machani, ali ndi madera rawo. Koma president dziko lonse ndiyo constituency yawo. Akozopita pena paliponse pene walingalira ukapereka chitukuko kwa ndi athu. Nengana napita ku nsanje la lanje ndikupita ku nsanje la lanje kwa mayi Ganda. Amakagwira ntchito yawo. Mayi Ganda anazindikira kuti kwabwera munthu wankulu amene awendera constituency yake dziko lonse ndipo lero wasankha kuno. Nandeso tali ndipite. Kumbe kuti matandaula kuti president akumbuyoko akakaendera malo wapezeka kuti MP wakumeneko samalankhula. Ndipo samaona kanthu kene kalikonse. Samapezekaso. Amadziwa yekha kuti ineyo kukonkapita aidha akanigenda ola akanigendera galimoto ola akanipanga chipongwe ola akanitukwana ndi amangosiya. President uyu namene otinde mwisa dziko lonse. Chifukwa akapita pali police MP whether ndi wa MCP or opposition amakulitsa. Ngati mulidera. We don't know kuti kodi confidence imene inachokera chifukwa china chimene mwenezo chakuti
A president amaenda imakhala live television, live radio, live whatever kaya online. Now, ngara kupasa chance yorankula, urubire microphone pa yorankula. Man hamina makarona uli yeyo tikampasa live television, tikampasa live wireless. Sani nazo zonsa longosoka, zomina zonyo za president or zonyo za boma obangati bombechi chose. Fa kumbe ko sama bere. Apart from sasa dikira kuti nzofunikira kuti muntu MP alamplay president akabera. Uwe president uko confidence. Awuzana kuchita. Awuzana muntu amene ngayimirire nkumpanga chipo. That's why amarola MP opposition kulankula akakhala pamalo. He is the first president to do this. Ambiri ose obweko sama banga zimenezo. That's why on Monday anavomera amaiganda kulankula. Ngati mino yako constituency. Ndiba amaiganda lankula. A president inu president of Tsogoleri. Inu mbanga zakuli mapanga. Tuthokoza zimenezi. Zona kuti DPP ingana kuti bayameneyo ambone balaye tosi letsimuka koma zosadabwitsa mwina ndimalize zosadabwitsa DPP ndi chipani cha Amtalika. DPP Amtalika amatenga DPP ngati munda wawo ine ndili nkamunda kumudzi kaya chani ndili nkapolitikanga iwo amatenga kuti chipani chimene cha 40 chipani nambisana chimene yawo iwo nkuchilandira kuwapatsa amatenga kuti chipani chicha nchakunyumba kwawo. It's his personal property. But nobody matters in DPP. That's why my candidate to director of elections, the convention. I'm not going to another chipani kumudza akhala mozi kuna kuti ifeyo ngankaniya zisample mdziko muno. Amene azangalira mchipani cha chuchi ni maiganda. Anayima ndame na janda zawo kuna imandani. Matanga. Anayima ni matanga. Anaumbuza mai matanga. Anaumbuza former commissioner of men. Anaumbuza. Anamusanga. Iwo Amtalika obviously February anani matanga. That's why Akara is one of the advisors. But that's a story for another day. The point is, my Ghana, only makes my Ghana, another example, director of election DPP, voted by Atu, about ground ADP. The president of DPP thinks that doesn't matter. Because a president, things are happening in this country, to go, but I'm out to orders. It's very simple. Come on, Amtalika, Timafets, Murujan Mbokia, Mbokia, the Chijose, Ango Bangamosa, and Zabino Quiamas. I'm a great in Amara, no one as soon as I know Ukali. You didn't have him. You don't know me. If we know him as a former president, that didn't do anything to this country, we know him as a fairy. And by the way, it's not taking Ravland and someone again. He should not speak to us Malayas in the defense of Zugwani. If we're not his grandchildren, we actually put him into power. The few years that he was in government, he has no right to be shouting. Next time he goes in front of the camera, he should not shout to Malayas. As the president, have you ever seen the president shouting at us? He speaks to us in the most respectable way. When he's on camera, I want to Malawi guy, but television. I'm going to promote them against Malawi. You are down France no piece, Malawi. I'm a France no piece. If you don't be threatened by anyone. Malawians, we have our respect, we have our dignity. We don't care whether he's angry. He can take that anger with his children. If you are not his children. If you are not his children. We are citizens of this Malawi. So anytime he goes on the front of the camera, I would respect the Malawians. Thank you very much. No, we know him. We know him. That's being disrespectful for Malawi. I don't care. We will not vote for him for your hope. We will not vote for him. Or I never peel, or do appears. He can throw that in the mouth and say whatever I want to say. But it's not good to threaten Malawians to vote for him. Mr. Mvula, ngani ndimene maiganda olemekezeka MP Nsanje Lalanje awitsa apamuna kwambiri sankamikire president Dr. Kuyambira kuti ayi ofuna kuyamikira kuti tiyamikira limene ndi tchimo lalikulu kwambiri kuchipani cha TDP. Koma ndizodabwitsa komanso ndizopeza chisoni kwambiri. Chimoti amaiganda sanalakwa china chilichonse. Anabwera sanavale nsalu ya MCP, sanavale chipewa cha MCP,
anavala zao kwabwino anapita ngati MP sanavaletso nkale za DPP anapita kumene kunyangati munthu representative wake Yes. onse imene akuzindikira kuti muconstituency imene muli anthu a MCP muli anthu a zipani zina and kunapita president of the nation Dr. Lazarus Chakwera kunali kuyenera kuti iwo wapite komanso unali mwayi wapadera nditenge zimene anamphapa kasakula kuti mbuyomu palibe MP mwina wa MCP akanapita kusonkhano umene kuli apita palibe ndokuti makadeti akanampa anaona nyekwe all that I've made it very sure kuti munthu jasakapezeke koma Chakwera amavumera avua nkulani zanu zamufuna kawinaso awawate zake zimene kufuna zina including here this is an innocent lady amene amatokoza uli magesi uku ichituko china ngakhale ku parliament manena zomwezi tsopano ndizikuchika zikuteka pompano zikuchitika ndithu ndi zinthu zabwino ndithu andi mafumu atayimikale zikanatheka bwanji kuti Yesu ayankhule zina zosakhala ngati zimene anthu akuona so panebe chimo kuchemerera kuti Chakwera kubweresa chitukuko in that context I don't know what akanateka pakama kuti asankhule chani I don't know so kuranka kujananka kuno bwino the decision yomwe yimika kumpangalira sign munthu akadali kusewu sarifuna kumpasa ndi mpata womwe afurokoza ndikuti muna anati pale meeting yapa Zoom yoti ukoso basi ndikuti a decision was taken many can do Akuti she has been reassigned. Reassigned. that position does not exist kuti be munthu uyu 23 days ago anasakidwa convention Director of elections. Director of election anapikisana ndi ana just a week or so napezeka kuti amutanika anapanga point mai matanga mana akumuta vayo kuti akale advisor reporting to the president meaning kuti amene wakhani mphamvu kwambiri ndi advisor amene ali ndi mandate yochoka kwa president kuonesa kuti iwo sakamufuna kale anthu anasakidwa aja anali osafunidwa because one of the cronies amene amafuna kuti akhale nawo kumene kuti so zimene zijamwena ndi zinthu si democracy ndi chinthu china chache because the will of 2,000 plus delegates kusankha vanthu amene ayendese chipani cha DPP kuzipanga disregard and in preference for munthu president kupanga kutenga mphamvu za anthu onse aja inu sunasankhe bwino ine I would like to have these people so correct kuti chipani cha DPP chamutharika personal property private PTY they can do whatever it doesn't. You don't need to go convention pane peso chifukwa choda current convention because I cannot pass a power now to choose to cherry pick aliyeza pena kufuna mtenge aike hapa wizini kufuna hapa akari mwaku that's why even the Secretary General anadenga mundu wakwao mpando wao Central Region anadenga mundu wakwao kampasa that's what the best of Secretary amkido ndaku na mlenga tu so the amakala Central Region namango kala kwa ni nyumba yoka kumasikwao. But then just to tell you what I'm and how these people who would do his bidding or who do bidding for him. So the many things over the son. And then this is a Nelson, the young woman, middle-aged woman, who was in the Kirandi to carry a banker. When she speaks, she uses a lot of confidence. Yes. She's an example of a proper empowered woman. Yes. I mean, she does her job also everybody she's a woman win her favor, or because she's returning a favor. But she does it because she is a proper person. Even the parliament is so. Chairperson of parliamentary committees. Budget and finance. Yes. You listen to Uganda speak, you listen.
kaya umafumira then you stop. You listen. You meet her in ShopRite, she'll smile at you. I mean, she'll not be political with that young and bad. No, she's a normal person. So I think and I think DPP should be ashamed. You Munata Makistan Rabi, Munata Makistan, Munapa suspended those, Munapa suspended Bottom, Munapa suspended happy Because they stood up against it. because they already moved on the last, the Napa suspended, Redwa, Kenny Son, Napa suspended, I'm really that's still in the core. Take it out this into the church, democracy, it's Georgia. So I think that was it is a difficult decision, and I think I was back at the campaign. Okay, ndibwere kwa inu Mr. Bekasambo ndiziti tambaka kuti sikuyamba ndinafuza babo kasagula kuti utsogoleri ulipo ndokulaza sabira makhulupira kuti ambo kuchokera kwa bile afuluza zimakhala ivi zoti NP kujasankhidwa kandu ayakule ndiwa chipani chotsutsa akuzokhala ndanga lomwe mapompo ifonso sipangaikona zimakhala ivi ndi apo pataonatu kuti olimikizika kanda mera fuluzera kuti yaya apamula chimo lili kwambiri komanso nditamba so akungwenya achipani cha DPP kumayamikira tambapo chifanzo cha avuwa kaunda koma sizinachitikire zoterezi tiziti kapena mwina ku DPP kukungwanira ku post my ganda ndi smile ina la kuganira modelo. Okay, za kuti zimezo zanthaza yani zimezo chiti kuti ndizo mabosana afukoza kale azika mbakali koma mfano kureketa nthawizo lengeni lawo kuti zimezo zimene akupanga apita mthalika ndi chipani chawo anthu DPP ndi chipani chawo zikutanthauza chani kuti achinyamata ngati ine amvetsetse mwanimvetsetse ndidanena kotsayenake kuti munthu ukapanda kusamala dziko lipansipa limayenda iwe udangoyima munthu ukamapanda kusamala machitidwe ako ukapanda kudzizindikira kuti msinkhu umene ndafika unono kuyenera kupanga chani mwachitsanzo ndipereke chitsanzo tidamva kuti mmene alili Professor Peter Mutharika afuna akapangira mpikisano othamanga akakhoza kudaba muone sana akati Professor Mutharika afuna akapangira relays akakhoza kudaba suchitika chani mpaka namuna ataika napambali abale yawo you understand what I'm saying koma kaganizidwe kameneka kuoneka kuvuta pakhani yadali chimene ndonthauza ndi chani zimene zikuchitika lerolo ndi zimene zimachitika nthawi yapita Mutharika ndi pachingereza amati there are two different worlds where an MP of the opposition party today can go to a rally of the current president without fear kuti akamenyedwa akanyozedwa kapena akavulidwa zovala zinthu zimene zimachitika munthawi yenda manipesesa kati panopa an opposition MP can go kumsonkhano wa president wa dziko mopanda nthawi ina iliyonse zikutanthauza chani zikutanthauza kuti zimene zikutuluka pakamwa pa mtsogoleri wa leroyo ndi mtendere zimene zikutuluka pakamwa pa mtsogoleri wa lero ndi chikondi zimene zikutuluka pakamwa pa mtsogoleri wa lero ndi kuyanjanitsa anthu zimene zikutuluka pakamwa pa mtsogoleri wa lero ndi kulimbikitsa anthu kugwira ntchito nchifukwa chake simunamveko Dr. Chakwera akunyoza munthu akutukwana munthu kapena akuzazira munthu pagulu pa anthu ineyo chadziwire ndi Dr. Chakwera sindaoneka kupanga zimenezo Kaya makwiya kanu sindidziwa ngati amakwiya silidziwa ngati amakwiya koma ena wazichamana kale kuti amaneno you don't know me you're making a mistake you don't know me eternal bricks koma sikuwa Eternal bricks. I don't know what the difference is. Yes, Of course. yes. Do you find out about our DPP one? I'm because of what was coming out of the president's mouth. You remember Puntakara? Yes. Puntakara. As long as I'm alive, not so many somewhere. Kuyambira kuti kusagwirizana ndi msinkhu wawo ukali umene utekopya kwa munthu of that age
izi ndikukamba zinso nzona it's very true muntu wamkulu kamakhala ukali panomene uja it's a sign kuti you are failing to comprehend ndi zimene zikuchitika nthawi inoyo things are moving very fast Fana kusema kuti kodi mayigandawa zomwe akuachitirazi tizita kupanga ifani ndizi mayi ifano azimandiswa apangapo sokomenti atsogoleri mumafotokozera atsogoleri zimene zotsutsa amasuka kuyankhula pamaso pa mtsogoleri wa dziko lino kuchilongoza kwene zomwe afuna kuti awauza mafotokozera koyamikira amanikira komano ayamikira mayiganda apalamula ndi zimene kuti MP aliyense amasankha kuti ineyo ndi anthu akwathu ndi zimene zikutichitikirazi anthu akwathu awo akutathokozera bwanji zimene akupanga tsogoleri mwanipesana anthu akwathu chifukwa chipani sikisankha munthu amasankha MP ndi anthu a constituency yes chipani sichimasankha munthu ndipo anthu aja amasankha munthu amene kani MP kani mtsogoleri amene amapangira zowathandiza pa moyo wawo mwanipesesa ndiwo aja akuona kuti amakabagara mwalibwetsera magetsi wako George anakukamba zimene amayamikira president koma agana aliso ndi mwayi pamene paja omukumbutsa president wa dziko kuti bwana kulinso chakuti kuno kuli njala kuno kuli chakuti tikufuna chakuti ndi mtsogoleri wa dziko amene uja ndi head of policy direction yonse ya dziko linolo ili m'manja mwa munthu amene uja kaya wina akukalipa lero kayenda akumatani koma mudziwe ndi mtsogoleri wa dziko linolo he's the one who holds the policy direction ya dziko lino mwanipetseka so izizi zoti kaya anulaganda ni munthu akazi zimene zozo zosadabwitsa kwa iwo ife sizidabwitsa chifukwa nkhoza kukufunsani kuti pa mndandanda wa atsogoleri a DPP palazinanga pa mndandanda wa atsogoleri a DPP achipani cha DPP amene asakhipa convention imene ayamba kuphwasulana mphika ukuti akuphwasula yes yes ndamaiganda Professor Peter Mphika kuphwasula zimene anakapa convention kwa president wa DPP kada lokhawo uvice pamene mapa ndiyati kunena kuti a Professor Peter Mphika apa pasachitikazi ayamba kuphwasula akutsutsana ndi zimene anthu anakapanga convention zimene anakuza nazo ali ndi mphamvu yowacha zikutanthauza chani chipani chija si cha anthu anapita kujaja chipani chija chawo ndipo zimene zizandikumusa chinthu china muzazimene zitiwe nzikumuno zoseketsa kuchoka 1994 ndi zimene zindikuzali mata anzikumuno anyamata inu mdziko muno tikuthamangira ku chisankho choyambirira cha democracy kumayiko ngati panali chifukwa chimodzi chimene anthu ankachikamba kwambiri nthawi imeneyo inuyo musanabadwe ankanena kuti sitikufuna kukhala ndi mtsogoleri wamuyaya munaona sitikufuna kukhala ndi mtsogoleri wamuyaya lero zatembenuka malayi congress party imene ankaitikuona ija ndimene kulemekeza malamulo a democracy chifukwa malayi congress party amati uyu akamaliza 10 years yake akuchoka akubwera kwena uyu akamaliza 10 years yake akuchoka kunyakubwina akubwera kuchinyamula kuthamanga nacho akamaliza 10 years akuchoka tukamba pano achakwera first time yawo sanamalize koma anena kale kuti kamati 2030 ndime yakakhatirani nditamaliza akukonzekeretsa ina amene akuzololani kuthekera potakhuludza konza lerolo tandiyankhani ku DPP ngati adasithako mtsogoleri ndekuti adangotenga kwamkulu kupatsa mng'ono wake koma banja lomwelo president wamuyaya kwa Ford anangonyoka kwa bambo wake kupatsa mwana president wamuyaya upresident wamuyaya wakubanja ku UDF kuchoka kwa bambo kubwera kwa mwana sindikunama ndikunaza ndisona ndemo ndiuze kuti malayi congress party ndi ndani anatenga mpando mkusiyira mwana wake ndi ndani kuyambira 1964 kuyambira 1944 ndi ndani anatenga mpando malayi congress party kupatsa mwana wake ndi ndani ndi chifukwa chake tikupanena kuti vuto lalikulu la democracy ya ku Malawi was the launching pad imene tanthauza mmene tinkapanga launch democracy ku Malawi launching pad imene tafotokozera Malawi kuti democracy ndi chani ndi vuto lalikulu limene bwera limene tikufuna nawo pano manifesta sakana ndi chifukwa chake mumati tiona kuti akateri wangwangwa chokanya akateri inu chokanya akateri inu pamene zimene zosizigwizana ndi mmene moyo kuyendera panopo chifukwa chake ndinakuti munthawi dziko likuyenda pasiwa iwako chabwino mwina timalizemo tani imeneyi nkhani imeneyi ambokasakulefwa ikuona ndi nkhani imwe yapanga tifactor lot of attention komanso ma comments ndi mmene ikupangira DPP poti tikanapanga countdown maso ndi 2025 ndi mmene kuchitikira DPP kuti mpango yambikira wapalamula ziwa tilemanji ine ndikuona ngati kuti anthu akuona Malawi akuona
chanyama nzovu mulichisango amutanika sakufuna kuti apiteyo president uja kuti uthandiza Amalawi khani ndi ya iwowo fake ndiwokwiya kwambiri afuna kuti Amalawi adiopyeze afonere foti iwowo ndiwokwiya. That's why akupanga zinthu zimenezi kuti wina akangoti aonese umunthu fuati pena amonetsa maiganda olemekeza ndi umunthu munthu umakhala choncho umanikira chabwino nkupemba zinofuna imene amakhalira MP so kungonsenezozo akuti get off ukali. So Amalawi we don't need an angry president. We need munthu wona kuti is sober, he can think through issues, he can ignore certain things, you know, because for him he just needed to ignore what if he didn't like Zunana Kaba Maigana, ignore it and move on. Kuma wajo so ndo sakatu nchipongo. No disciplinary process nchipongo. Mayamene uja ndi mayi opposition. Ndipo ndi mayamene akalankula. Na pangate meeting menene nali nawo 2-4 weeks ago ya make ya chisango. Timati make off. Mene mayitanisa ma stakeholders ya chisango kuti apange concert imene zikukhalira zinthu process wendera as we go towards the election. Anayimira DPP. Analankula zinthu zabiri zamphamvu zoyimira DPP. I don't think you are not going to question so just speak because he said a president was no, you don't know it is a hard what it be. These are the women that we need to promote in school. We need to bring out they'll be able to stand up and talk about it, women empowerment because they are an example. These are the people that Peter doesn't look at all those things. Just this stop that she said, but get out. Get out. Yeah, come on, we do what on do I need a media. That's a lie. I mean, you are also do they even have, you know, majorities in the advisors, but they are also positioned for the same thing who are who Japan, who it's nonsense. I'm not going to I'm a bizarre now. I'm not like it. No, other just also regional governor, Ntege, East Humanity, Adad Josas, Ukandiga, another sort of Mina Chuma, a woman who has worked very hard as a good. And that was also Angapatu, Anasi Aoka, also in Jambo, MP Jambo, the district governor, now that also said, that will be so that was a billy. Most of the Japan, which Japan is coming to San, less than 1 year before it sank. It spells doom. You need those people. If you are rather a and so when I was with so I can tell you that the panga frustrated Ganda Japari and many Savotera DBB for that. So Mina Peter Kuyo Chipano said, the Sarah Zumu, Wanga Winaka, the Japan, the case of the Kumaka convention, he also carry somebody above the convention. You may have been a Tikara, the Sidabulemekes now. He wasn't a professor of laws, professor of constitutional law. Therefore, whatever piece of registration I own as in a Bekeza. Chakuno tipake break pamono ili ndi program ya Timvetse yomwe ndikufika kuchokera ku MBC TV komanso pa MBC Radio 1 maga kukamba bonkhani imene yangochitika wiki imeneyi. MP wa chipani cha DPP kuchosedwa pa udindo ndipo akuluakulu akuti DPP yapanga zosayenera kuwachosa Gladys Kanda pa udindo chifukwa chokuti anapita ku msonkhano wa president IMCP akuti samayenera kutero chifukwa azimayi nawo ali ndi ufulu komanso akaona kuti zinthu zikuyenda
sibwino kumulesa munthu kuti apange zomwe akufuna chifukwa cha zina la chipani. Uko ndikunali kuyankhula kwa azibambo amenewa apa MBC TV.